Mas kasami. Cepok ini. Suud lantas. Aluh kéto magamel. Suksma. Bingung penonton ikunya. Kemudian pragina mara lekad milu-milu. Ledangang para penonton sareng sami sampun ledang rauh rame luar biasa, napi mawinan penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba jangin tiket mangali gén. Jak lu mau balik. Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Jakti, tiang nak pragina mara di telun. Polih kesempatan sane mangkin titiang riki ngadeg ring ajeng ida dane semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend drama gong begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, mara kedriki tiang ba maciri, di tongos mapayas ba maciri. Mara macelep tiang tongos mapayas, puh, rame luar biasa. Parfumne len JPU balsem. Jak bak di tongos mapayas, bak makaluk-kalukan dan tawang dah, puh, ada cucune mai. Ada okane mai, ada kompiangne mai. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucune Yanu." "Oh, udah niki nggih, nggih nawang pingsan tiang ngampilang gitu." Liu nak matakon ken tiang, mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon ken tiang, "Blauk." Blauk adan tiang. Liu nak matakon, "Blauk, draman bubar, seken draman bubar?" Sautin tiang. Tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wenten sing alih tunggil odalan napi janya jak rerah drama. Para sesepuh tiang tan nyeman penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiang, prasida mangkin berkarya riki ring semeton titiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Tapi zaman jani nak berubah, kasal bang suling sedih, kiap penonton. Titi lulit, ya. Pidan ada suling sedih, penontonnya ngeling milu siksikan. Waktu ini tiang di Penglipuran, panak tiang ajak tiang balik. Bang tawang kengken drama gong. Mara mau nyunyi suling, ih, lulit. Ngeling putine kedek panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohong. Panak bangsat. Jadi, cara tiang bu ngelah dilakoni perak. Perak, perak. Pedro, Pedro nih, ujung. Abian center. Mainang, Dék, mainang, Dék. Mainang, Dék. Né grogi ngigel tumbén. Sing nyalang. Kaba-kaba luas. Kana kaba ngalih sing ada. Bo ya kaba ngigel, jani mumpung ngigel ini. Bo ya tawang grogi tumbén ngigel, né mudah ngigel nganggon kaos kaki ngenak. Kén kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudné kén? Cai gelem matan ciné né usak. Ngujang cang gelem engkén? Ya sing matan ciné usak, ada kulit batis orang cikor. Oh, kulit. Ngomong ci mumpung hidup. Sing, kadéna kaos kaki, ngujang kaos kaki misi kuku. Nah, cang takon kén cai. Engkén? Cang saja selem. Mula selem nyén sing nawang. Masa putih orang to artiné memfitnah artiné. Nah, cang takon kén cai. Engkén? Ya saktiané selem kéné putih. Jelas saktiané putih, putihné suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing gugun cang. Engkén? Nu saktiané selem. Adi bani depan umum sing orang selem sakti. Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Man? Yén siap putih, nyidang majunang taluh selem. Amah ya. Cang pragina di Bali tampil sepur kan, cang. Adi bisa gitu? Di Bali tadi ada sepur. Wayah. Ayo, ayo. Ngena pragina wayah, katos kulit. Nah. Ngudiang dong, ngudiang, ngudiang. HP-né munyi. Ini pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangan sombong. Di kalangané, bela di kalangané anu. Oh. Mati deh timpalé. Nah, kan. Bébé. Hilang ya. Ngangkat. Hilang. Ini kan? Om Swastiastu. Ah. Ah. Udah masih ngocok, ada nak ini? Adi sing ada ginjal. Sing ada sinyal. Sinyal. Ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki, inggih, drama lawas. Eh, orang cacang milu. Pekel kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Pak, cang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betul kayak imang ke dalam puri milu kan. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton masyarakat masih antusias, rindu dengan, ya, drama gong gitu. Nggih. Maaf nyén nih. Ini lemah beler. Ini yang ngelak-ngelak ati dia senter, ngigel dia senter, dek, beloké, dek, ada depan umum belum lengah. Oke. Ada HP hidup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén bo tawang, bareng ngomong. Ngembur liung ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakak cara dongkang mah mama. Aduh, Nyai repot. Nggih. Anak cang laporan anu. Eh, kan, Pak. Mama konen pupuk. Hah? Eh, kan, Mak? Murah. Sing ada mulih. Ma, ma, alé malu ke dalam ya nyanannya ya ke mulih nyan nyatu, Ma. Alé di diana ya, Ma. Eh, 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 eh. Ah, Murah tuh cucu sini apa panak? Ci. Man? Cicing, ya. Itu lama sau. Oh, ci. Oh, cicing ciné. Murah. Kurenan ciné. Dijantuk. Tapi luungan adang kuluk kan kurenan. Itu ya. Oh, oh, kurenan ci jantuk. Jantuk. Kuluké murah. Murah. Makecing ngubuh bangkung. Ngubuh. Nyadan. Déwi. Bangkung Déwi. Eh, kena. Nah, maksudnya ya kan mulih ngletek ke kafe. Nyén ngubuh barang rongsok. Takonin bo mama kowe, Ken. Hah? Bo mama. Mama lu mah dengan dia bapak. Mama sing mam nyanan kumat penyakit mama. Sakit mah gitu. Sakit Mama. Kéngkén nak. Darang nasi. Udah to takonang. To bé gerangé beten kekebé nah. Lemu ngawag, lemu ngawag. Ada mama ngamah bé gerang. Ada makejang mama ngamah bé tutu. Kéngkén nak, nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Semoga mimpi yang indah. Salam cium, Mak. Iya, ning orto rago nih, lek nih. Halo. Hah? Iya. Lemu sing ngelah etika, estetika harus ngelah di pragina ini ngawag ada dengkik-dengkik di depan umum ngangkat HP. Iya. Halus ah. Si halus ah. Nah, halus bisa, Cang. Oh. Rengas bisa. Cang halus. Wow, sing halus gitu maksud cang. Lemu lah. Pelit, Cang. Ya. Oh, cek, ada. HP mati. HP mati. Swastiastu. Om Swastiastu. HP mati. Peneti ada hujan. Halo. Swastiastu. Ada sing mau saut? HP mati. Iya. Cangkal cidong ngugu HP. Dia mau ngawag HP mati jak orto. Cangkal mani-mani dong ngugu HP, tawang ci HP. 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 Nggih. Harapan palsu. Jadi gini, artinya ini kan ajang reunian. Nah. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini baru bisi. Oh, yang ada di sini. Ah. Yang oke. Nah, nah. Dramanya mula kene-kene, benang-benang kene, ngoyong. Hah? Tadi cang ditu ngoyong tadi. Yang itu, yang sing benang akan pungit itu lah. Regina mara ibi. Ah, gamelan angklung. Gamelan angklung, ya. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak belewat. Nang udah tabuh menek pia, Bang. Boy tawang nih pesu. Nah. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngelek-lek, pragina tua, angklung gamelan. Nih pragina soleh, dia yang milih san tabuh, apa ya gamelan daripada Cang, dadi pragina. Nggih. Sing memilih tabuh. Men ngudiang, Pak, ada tabuh, tak igelang ya beding ibu nih, nggih. Igelang, tabuh, tabuh apa tuh? Ini mana tuh? Hah? Tabuh angklung, jelas. Tabuh angklung? Benar. Yang angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangkéné tabuh angklung, ben angklungé kéngkén pantesné. Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pragina. Membalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang. Nggih. Dibi calonarang, mengkéngkén bangkéné. Ngigel tegena kén masyarakat. Bang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat, publik, pencinta drama gong. Mangé puan, don, nampilang drama legend nah. Man? Calonarang ada. Kan gong bangsat itu. Anda tidak senang dengan saya, jangan demikian berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngelek-lek angklung berarti ngadakang pragina kengelan bangsa. Sing. Saya menang kengkeng. Sing ya gitu. Man? Nak onyang Ida Daniné kangen. Kangen ya? Kangen kenci. Makanya rauh, mara gén tongosné payas, segara tekuk. Wih, ibu-ibu kunyang aba api, Pétruk, foto. Lu saja. Ada ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video amat, aduh. Duh, Kak Pétruk tumbén nepuk nu hidup kan pemati. Pétruk. Men. Encén? Kadén pemati. Pemati. Makanya kesiap, kadén atmen nih main nih. Yén cang ketemu tekén penonton, pencinta drama gong legend, sing ja atmané, kenyataannya saya masih mohon doanya semua pada para penonton biar panjang umur. Bisa ketemu malam ini. Dong orang atma. Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu gitu, ibu sing ada ngomong gitu, cai ngomong. Wah, bungut traktor, bedeken ngomong. Dong masalah. Iya. Apa, Gen? Angklung? Men, ini timpal tiang ini. Timpal. Men setia kawan. Setia kawan. Wih, yén sing ada legend-legend, nyén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar, cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelema lekad di telun, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda, tapi jangan demikian sama orang tua. Mara lekrek nak tua, nyaget nih. Nyén kadén panitiané sing tawang. Mén, wéh, PKB sing taén tampil, cang tumbén jani, wéh. Iring drama gong, sisan-sisané jani hidup. Tampil. Artinya optimis Pétruk ke depannya dramanya kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit karena? Pasti bangkit. Tapi ada petakon, Jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu hidup. Aduh, guys, kembali nyawa. Makanya matakon kencang. Kembali, hah? Langsung ke gong. Hah? Ke gong, melang yén dukung lah orang tua. Nah, biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan, berarti Anda tidak setuju. Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén ci dot kan ci sebet cang. Hah? Gamelan angklung, Calonarang mani puan, dot drama. Legend ada drama, lah drama-drama ni sisan-sisan hidup. Oh? Di Calonarang ada. Jangan si Calonarang. Cang sing sebet. Eh, takut. Alih. Liak abian kapal. Liak Sanur. Wah, aku udah ada liak. Wah, ada punya. Dia punya. Man? Orang punya, nak tua ngomong. Mumpung kesempatan tampil, jani pengedang penelah, tangi tadi pergino. Undang cang liak, aku udah liak. Dong orang liak mara melajah, main jani. Amah si Pétruk. Ampura pamedek. Tenang tiang ni kamu makta sesabukan tamentan. Tiang drama Bangli jak kamu molos kan pang taén pakamah. Alih, aku udah ada liak. Cang-cang main jani. Ayah, cang liak center pang taén amah liak kok. Sing ya amah liak, kadén ci blog-blog liak Denpasar, kadén blog-blog liak abian kapasi. Aduh, aduh, aduh. Duag-duag liak, yén main sekal liak, sing ci amah cang amah. Saya amah. Mon. Liak lengah. Nyén kel ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Ngalas amah. Main liak, cang amah. Nyén ngundang. Ci. Cang undang. Mon. Liak pengeng to. Pengeng nggih. Sing ngundang ané sing ngundang amah. Ya mula saja liak wanén. Penelah titang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wong ini mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang. Penelah titiang dadi jelema. Sekali. Liak Badung, liak Denpasar. Main jani, amah kita terus. Harus jani main. Harus jani. Ada yang sejani itu? Bani main liaké. Enggak. Mone ramé. Sik. Yén cang di ramé ini bani ngundang di Sungai Ampura. Ini bersih nawang unduk, ini bang ujang ke mengundang liak drama gong, nawang. Ini yang gitu tuh ngundang. Eh, penabuh melajah mani puan ah. Itu penabuh beliau. Cuman? Anak sebenarnya kehidupan di dunia ajak kehidupan di kala ditu ané nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yén di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Mana? Di kedituané demen magambar. Di sekala. Ah, yén jelema pas di lemah nu hidup demen ngigel, di subané sing nu di kala dituan nak ngigel masih. Apa-apaan, no? Benar, pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, benar sing du ngigel drama. Pasti, to. Oh, contoh waktu ini contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, tuh, Bu. Makejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngaturang ayah. Biasa, to. Wah, ini bobo melinggih konyang. Almarhum Sugra, titiang. Gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dapat. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Ah, tuh. Bo MPR. MPR. Prajapati. Konyang. Ngacung kejang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangannya Ki Petruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalam puri ini karena sing ada ajak ngigel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Misalkan mau timpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesuya ci ujang bungut pesuya. Sing ada ganjel. Inggih. Para penonton, sareng sami. Pinih untat. Mangkin titiang matur. Mangkin polih. Sané pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah ngaturang pangenang kayun. Bénjang titiang berangkat ke dalam puri. Sédang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna sik, sik. Sekel ring kayun. Sik, nyak mati to. Nyak, udah sing. Men apa idin sing? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang merajin nyama. Sing, cang ajin cu deng bilang masa sing ide napa? Sing, cang sing ide apa? Nah, pang luung pejalan. Kalau pang luung pejalan cangé, Hah? Luas cang ke dalam puri, pang sing paling pejalan cangé. Tulung atuang cang kemunah. Mungkin menep. Ilmu bener. Ada gitu? Ujang ci mati majakan, ci mati mati kan. Yén cang umpama mati, kan di dalam puri paling kéweh mati cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati kan, karena di dalam puri ci ngerah orang dalam gitu. Waduh, urusan situ begini mati kan. Wah, akhirnya mare teko mai truk. Yén cang nyén tawang cang. Dolar ci lah timpal, dadap kiul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bena drama gong legend, ngai masalah, cang mati majakan, cai ngajakang cang, paingalan bangka, kéngkén kena cai. Pang sing ada ngelikadin pejalan cai ni. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing awak nak ketua ngomong, dia boleh ngajak. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Inggih. Ada aja. Yang cari minyaknya. Apa kan ya, Kak? Ketemu jadi drama lansia. Sik, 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 sik. Ngajak nyamuk ya, Kak? Apa ujung niki? Ujung bakal. Cang ada kamu pang mati? Nah. Blau? Blau. Lemah benar dong. Ada kan ada kamu mati nih? Nak metakon kan? Metakon. Apa yang metakon berarti ngatakan mendoakan tanpa yang bakal. Ngoyo, ngoyo. Ngoyo, hei. Woi, woi. Ngoyo, ngoyo. Ngoyo. Yo, ngoyo. Oke. Aing geus nuwun. Hah? Nyén kédéng gemelan to. Nyén kok, to lawang. Nak ngudiang-ngudiang ci semengan sana. Iya kan? Mesti yang miaga masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya gede. Bangkén pinang, bangkén jelema. Berak lengeh. Pétruk ada mati, sing nyak harusnya ngelah inisiatif. Pétruk sing nyak mati, berak mati. Cang mati. Cang ada orang-orang dalam itu. Mara cai tua dia. Jap pengci cai banci pangengal mati. Hah? Enggak ada mana, Pi? Yén juang bener né, di subané muni jani cai ajak gelak, ajak bener. Iya. Bener né. Ajak liang kena ké. Hah? Dia misi ring kéné ring kéto. Iya, belajar. Kéngkén carané. Banyak liang. Deng ai uyut, deng ai biota. Puniki kanggo. Jadi kaku kéngkén. Genep kan. Ini genep sekolah nah. Kangku geranya muli babakan. Drama sing dadi muka rahasia. Oh. Mangku, mangku. Terus sih? Mangku. Banyak, Pak Mangku. Yén sing deh. Cai bola uli cerik. Ngempu sat maka bener. Jeg ni kepelek dasé kangin makau nah. Yo dah ke bener gitu. To, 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 muni to, ba muni to. Kéné nak bener né. Yén ba cara munyin bener ajak Pétruk mara, gaé liangé, gaé kena ke pang nyak bagia, pang nyak luung, makelo ba idup. Oh. Dah kenyem mangké ni ba. Kalau gelap sangat kenyem. Ada mau kenyem ni, Bo. Iya, makelo di Bali ni, yo. Dah, dah. Misalnya ngigel drama, pemain dramanya bedak, dadi ngeliyeh ke belakang. Iya, kan. Bedak, cang bedak. Bedak. Kolam selian. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Ini ya, bener nih. Saya ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk bener Bang Jani, kéngkén bener nih. Nah. Ibur. Sing alih pang liang kena bener né. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh, banyak aman, tentram, damai bumi Bali né. Cai perak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Cang ngelah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Apa syarat Anda? Oke, saya terima. Tuh, pang kéto, Bo. Ya, ini diomong itu dibuang, bocah. Jadi kéné. Aja makali. Yén mula batin cini kén mula mungkin bener. Nggih. Jani kéné, ibur bener jani. Mama. Malam minggu, malam minggu untuk libur gampang. Besok kan minggu libur. Ngibur, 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 ngibur. Ngibur tau aja. Malam minggu kan. Gending, gending, tau. Magending, magending. Banyak liang kena kata orang. Gampang. Nah, nah, nah. Nang negara. Adi dia kena ras kéto, adi. Bisa sih magending di. Wah, lawak kan. Ni lawan. Kadang sing bisa penyanyi, Beleng penyanyi, ini Agus, Pirato. Ini nguruk ah. Pirato, Wirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bong orang. Pirato tuh nak atmo tuh orang sih. Ane magending Beleng, eh? Mau saja tuh bisa sih magending nih. Beh. Tegar, tegar ya nih. Malam minggu, malam yang sing kéto. Sing, Mat? Kéné. Oh, kerja ki kal kal. Nah, sing kéto, sing gending malam minggu ya. Oh, kéné. Sing aja juga kéné, bisa sih. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Malam minggu. Magending. Malam minggu gending, Kang. Oh, malam minggu. Ah, kéné cek malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 mara. Bedingah ci, tuh, bedingah ci. Lawan. Malam minggu, malam yang panjang. Aduh, Bo. Tuh kan tawang. Nah, mungkin ya tawang untungnya kamu. Nah, jadi kéné nah. Oke. Cai ada Dadub, Pétruk ada Perak. Oke. Yén ci sing bisa, Tinggal banci. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oke, Dan. Nah, yén bisa, sangetang dadi, Bu. Oke, satu, dua, tiga. Kelihatan nih. Nget. Malam minggu, malam yang panjang, malam saja pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Wéh, kadang budaya ni, suba daya ni. Musim ci bisa. Nak belum nunggu ingat-ingat di pidan nak itu, nak. Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Itu nak kejap. Nggih, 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 nggih. Awak jojok Gatot Subroto. Orang tinggal di mana? Nggih. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia berpacaran. Tingkatan kata tengah kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Mati onyangan meluap laut. Tsunami. Saja nih, kita jam nguap nasi bungut nah. Berore dia sing bisa bener tengilang ibu. Bro, bro, babang cang mabalik kan. Karena pas ada lagu ni cang kena lekat. Oh, tuh, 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 tuh. Kita merasa ya sing bisa tengilang ibu ni mabalik kan lagi. Kok pelih kok. Juga sebab ada lagu ni lekat aja balik. Tapi lekat aja balik. Ijan, adi sing gaé nak kan. Kan cari lah panah ketok. Wah, wah, balik. Aduh, ya. Aku ini lagi panah. Iya, dah, panah siapa? Iya, penonton sareng sami. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang nomor 2 Blau. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali. Kénten, Bang. Wéh, lima, wéh. Oh, iya, Bang. Genit. Eh, aman genit, Dori apa Dori? Di depan lah, aking kamera nih. Tapi tukang kameranya genit di ini, ada di ini. Itu tukang kamera belum. Yang pesan di lemah. Lanjut, ya. Lanjut, ke ini. Jatuh cinta, jatuh. Yuda. Ah, jatuh cinta. Ah, kalau itu tuh. Jatuh cinta Yuda, tanggal 1 Ayu tuh, tuan Aji Ayu Ji, Cina bolong Ayu long, longan semat Ayu mat, mata sira Ayu long, rokok kretek Ayu tek, tekor bubuk Ayu buk, bubuk. Gening nén rasa bungut ana. Sajan pesan, adi kemul aku gening belum nyak ngantun jeb. Ih, Ratu. Ampunang kénten apa bapak tiang. Aku yang sini bapak anjir. Iya sing aku yang sini. Panak, ah. Oh, kénten. Dia, kena gini, gini. Susah, susah. Yang dadi pun kena ajak begitu sing nyanyuk dah sih. Gak megenep ada. Misi jak elah sing ngejar-ngejar batis dia. Né nang suijo ini banyak hidup. Keluayan aja kepelengan. Wah. Adi kulé di peleng. Nyén tunasin ci rayunan setiap ajengan. Nyén kang ngamah bener. Ngamah. Sai-sai. Apa sih ngejo pekel yang ngamah? Mulai bisa ngol. Kerjané, ah, ayam geprek. Capcay. Ayam geprek capcay. Men pes bong lah. Sing bener ke banci pipis nih, ija juga ngelepis. Wah, sing bener memang sih ngelepis. Sing mondo cai bos ai. Bangun, bangun. Orang kan nih. Bawa ada tegak ai boy-boy sing sedang bangun. Kan. Sekarang pendidikan sama harak kan. Ya, yang kan ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh nggak tuh? Sing, ya. Pang sing tiang mat, cai petel gitu. Cai je numpal ka amah gitu. Jadi budaya tolong tuh. Budaya. Marak tuh, Bas. Marak tuh. Berarti punya. Ah, mara minum liu. Sing jangan, oh, makali ulang tiang punya. Punya, cuma jalan masih ngidang. Eh, mata pengang kan. Itu masalah, tapi on ukuran. Ya, jadi gini, nah. Enggak, enggak, jalan. Pakai pun api makali. Kéné jani ban. No. Yén keneh-kenehan bener sing kéto. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian unduk ke dini. Kasugihan. Ah, kasugihan besar. Karang Bunting, sing kalah. Sing ada nyanang padé. Sing ada. Ini di Karang Bunting. Kéwala ada di Sebetang bener. Wadah, apa lo? Né jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Nah. No. Kéwala bener sing bisa bener kal ngelengkara, ngelemes sing nak luh. Mapan keneh jeg suba sugih dogén, ngungkulin keneh bener né. Nggih, apa napi? Jadi kéné, Pan. Nggih. Pang élah, pang sing ngelemes sing nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, nggih, jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggurin bin. Ya, halo. Jani aji kal anu, guru kal tagihin jani. Guru, nah, makanya kéné. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, pangaluh kali naluh sing bisa ngerawat. Nggih. Dengan pengasih, pengasih. Menapa? Ada kemarin sing. Menapa? Masa tepuk. Rayu, kalau tidak, perkosa. Hei, jo, jo memperkosa, hah? Uruk arah makanya gitu. Oke dong. Gogoran aslinya. Oke dong. Nggih, makanya kamu napi yo. Ayo jani, alih biang bener. Oh. Ah, alih biang bener malu. Nggih. Ajak mapitung malu, yén bo sarat, dianggep bener kang. Oke dong. Nggih, lurus. Nah, jalan, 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 jalan. Iya, iya. Jadi, oh, waduh, tadi. Ayo. Adi, mai main macelep, Bro? Jalan, Bang. Kok, anu, makali wayang. Rasa suung-suung kéné bayuné. Selemah peteng, ya ramé, liu aja. Kéwala pakanaan kéné rasa suung sepi, sesai-sai. Ngelah rabi ko kéné. Sing taén ngoyong-ngoyong jumah. Parekan masih patuh. I Pétruk, I Pérak, I Belauk. Biasané nak ia né ngleganin keneh i déwéké. Né jani dija kadén uling tuni laku ratu gati ping. Kadén kuangan dogén kadén rasa. Duh. Pérak. Pérak. Adi kéné tumbén tepuk jegég makali. Ngoyong ya, ngoyong ya. Né makali yan petilasan awaké ya. Pisak dah iki adiné. Kosong. Ah. Kénten rabiné si rakané kénten né gedé gedapal, aduh, raka kéto. Kénkén. Mara sugih ragané jegég to nyakin, tiang nyakin pangan buk sing. Oh. Nén malu, nén malu. Besik tunian. Nggih. Bener ningehang ngajak panak. Nggih. Panak nyén to? Niki adiné. Oh, adi sing panak. Dan ida-ida ya nutug gitu. Jani milu. Milu mboten baang milu. Nep, nep, ngetel, ngagi ngeling niki, niki. Ah, cenik, adi, cenik. Nggih. Dija jagat nengcil kénten. Nggih. Oh. Yén napukin anu mrecak, yén nepukin lolo jak ngapa bangun sing oyong-oyong ngono. Ah, yén nepukin bener jani kéngkén? Oyong yan to kena. Oyong. Oh, berarti adin Péraké bisa ngedénang, bisa nyendékang sing kéto. Bisa sedang-sedang lah kénten. Sedang kudiang? Oh, sedang tepes. Nyén adan adiné? Wayan. Wayan nyén? Keningan api ya. Kéngkén? Bongol. Oh. Angut-angut anak kéto. Oh iya, yén sing bang? Yén ten bang. Kita-kita. Dan muncul. Yén bang? Oh, angut-angut. Nggih. Ah, begitu. Nggih. Satu sing adiné. Ampunang sanget ngusud napi atuh. Wénten makalih. Jijik ya. Oh, yén usud bener jijik. Nggih. Men yén bang, kéngkén? Wénten waktu. Hei! Pérak. Titiang niki. Ya. Mumpung sing ada nyén. Busan kan orang I Beli. Nggih. Beli Mekelé. Nggih. Kemudian Mekelé istri ngelah rabi ke kéto, Ratu gati gaba sambaté. Yén pesu kongkong kuluh. Yén pesu kongkong kuluh. Nggih. Apa buin ajak masaré, ajak sirap, pragat ngentut ya. Nggih. Cucian kan ngentut. Sekan sing taén. Sangkal sekan. Sekan sing taén ngentut. Sekan taén ngentut. Sangkal. Hah? Kan sangkal ten taén ngentut ya. Kemudian ada sing bisa kéto. Sangkal bengku asal. Oh, Pérak. Ya. Yén Pérak né jani dadi pengganti Mekelé sing kéto. Mampu mirip Pérak? Yén gratis mah wah. Eh, ngalih gratis-gratisan dogén, Ci. Nggih. Yén putran bener kekéngkénang? Aduh, sabilang peteng. Menep, menep. Sing ada nyén. Napi sing ada nyén? Panaké dori. Né mara dua. Lauk. Mai ja, tuturina satua. Sajan to Nanang. Oh, bapa to. Duang saja, duang saja Pérak ngalih gaé. Nggih. Bapané pang maan ngalih gaé, panakné pang maan masih ngalih gaé. Yén perlu ngelah panak, panak di pragina. Éngkén? Teka ling ngigel ya gotong royong, ngelah panak pragina. Jauh. Yén ngelah mirip rerama cara benya kéné. Dadi mémék kualon, kéngkén mirip? Tapi mana kualon? Jangan dong, jangan dong. Do nyaka. Oh, Reno, Reno. Kéngkén? Ah. Titiang ten mangkuh to no. Dia dadi mémék kualon, dadi panak durmina do nyaka. Adi sing nyak, adi sing nyak kéngkén, né gedénan, né gedénan si tengah né, né kéné Ratu Betara. Émbé Ratu. Aduh, Petruk. Truk. Nah, kéngkén nénénan, sing tawang. Oh, Mekelé busan kéné, ah, kéné, ah, Mekelé busan kéné, ah, Mekelé. Oh, kéné. Kéné. Aduh. Ampura makasih. Tiang kan purun ring Mekelé. Bangsat iki. Aduh, mula sisan lah tata krama. Tapi mungkin parekan sareng tiga. Benar. Tiga ampun tiang dados. Ah. Mila lagi do, Mas. Sira uning dramané nak pang rata kan tiang kemuning. Pemerataan. Hah. Lu kayak tuang, oh. Hah? Dani awak generasi kéngkén. Aduh, kéné nak lingsir. Oh. Mekelé istri. Mekelé. Dani akan ngujang cangkir ini. Sebat. Kan nangkil, Kin. Mekelé lingsir. Mekelé gedé. Sebat kenah. Napi sané mawinan? Yén aliang di kasugihan, sing kuangan. Ya, sing kuangan, yang akui niki. Meliah. Di dalam kuncing, nggih. Benar. Kéwala, Bu. Nggih. Lah, né jani Mekelé lanang. Patut. Jak pragat pulas. Pragat ngetekang bakti dogénan. Mangkin? Ngetekang anak pipis. Mangkin makrici apa? Sing ngenehang putrané, sing ngenehang pianakné. Mangkin? Jani kéné. Nggih. Saya ngelah tugas dah. Nggih. Mapan kali jani kondén ya matangi makalih lanang. Nggih. Benjap dundunin amen sing kayun matangi siap aja ya. Oké, kan? Nggih. Yén ampun makalih istri tak tiang. Oké. Ini sareng-sareng, sareng-sareng. Barengin, barengin. Mai, mai. Terus, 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 terus. Baca kena lewat, kira makalih istri. Aduh, mai, aduh, mai. Apa gaé ci totonan? Tawang cai, én sing rainan da nak ngaé banten. Mila mabanten sing karuan apa? Jan nyamoné suba-suba mulih. Pang kéngkén? Bayu Dana budal. Mulih. Dadak mulih. Iraga di pisaga né. Mun cai meled milu mulih kema kéto. Eh, lengeh. Onyang to né nunas icang pang slamet, pang maan linggih tongos, manut kén karusanané. Oké, itu maksud dia. Oh iya, betul. Aduh, Betara, dari Sabang sampai Merauke. Hai, joh sawat dah dia. Budal-budal nika, mangda polih genah. Genah manut ring sesuai dengan perbuatannya. Gitu bahasa Indonesia, nih. Gitu. Mangkali ragané di pisaga, buat ilih, nih. Coba mulai ini kan di pisaga. Nini nyilih kén guminé gedé. Adané makrokosmos, yéh indria, karmendria, caksundria, bagendria, pasendria, apah, wayu, téja, akasa, pertiwi. Coba nyilih apa kan nganggon nyani gawah ko. Tan sing beda dosen ngawak cara nyilih bajuné. Belum beda aja wé ulian. Beda bisa bajuné lé, anak bahasan bajuné. Oh, gitu maksud dia gitu. Oh, nunas ica. Ya nunas ica pang polih ica. Polih ica to ngéngkén. Bawa segar. Oké. Ya nunas ica sing maan segar kedék. Ica kan kedék. Ya. Gitu. Né kedék to né jaruh-jaruh. Di kéngkén anu betul sakit. Apa? Di lebihané. Uga semaro musa nganténé to pang lima, melima, bebani gelem. Di kuangané masih sakit. Jangan Anda berlebihan. Kurang juga sakit. Sakit. Lebih juga sakit. Sakit. Pang seimbang. Dunia ini bukan dunia pas. Dunia keseimbangan. Yang ada tetap ada, yang tidak ada kapan pun tidak pernah ada. Nah. Kalau ingin maju, janganlah mengada-ada. Harus berbuat. Artinya memperolok-olok diri sendiri. Ya, ibu olok-olok. Yang paling tenget di Bali, bisama. Bisama to? Yo, bo. Kutukan yang dikutuk. Yo. Artinya kalau saya bisa go ngalang, ya go 500 iban karena bisama perbuatan kita. Gitu. Terus sing kéné nah perbuatan ajak pelaksanaan totonan iraga hidup dini di bumi, pang sing kena raja pala. Raja pala. Apa to? Ayo. Sing ada pala, sing ada anu to. Karma pala. Pala. Pelih bencang nyamat to. Main deh. Oké deh. Tugas manusa sing bisa ngaé kikit. Tadi gitu. Manusa sing ngidang ngalih kangin, uli kangin, pasti uli kauh. Ah, ngalih kangin pasti uli kauh. Ngalih kangin uli kauh. Uli ngalih, yén ngidang ngalih kangin, uli kangin, Ida Sang Hyang Widhi. Dini iraga dadi manusa, da teteh sertifikat, teteh montor mewah, hak employees. 99% iraga nganggo. Karena ada malik, dunia bisa diatur gitu. 1% di atas sakti yang ngendur. Tapi pemulung itu Sang Hyang Putra Jaya. Tuh, gitu, tuh, nang di dhuwur. Oh. Sakali iraga sing dadi malegenda. Oh. Pang iraga tetep néné kehidupan ini pang majalan. Patut iraga maturan. Tawang apa isin aturan itu? Ini isinnya telu don bunga buah. Buah. Manut yang Rigveda. Rigveda to. Hei, dah lekat. Apa jurang cing juni? Hah? Sing nyanang perebutan-perebutan. Inget tekén keginan. Sampun, puniki tan sangkaning ipun. Titiang tan ngalangin ipun, puniki ipun maturan ngawag-awag, bilang song daging ina banten. Nika tan remen titiang, dija ja patut nak maturan ten irika. Kéngkén benaka paritugasang antuk mekel lingsir. Nggih. Da laksanayang. Sing dadi nyén bena ngawi-ngawi ring kéné, ring kéto, ménggalang lemah sing suud dramaané. Ci oré mau kok bape sih, ben, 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 aduh, dalam yang gitu. Wéh, bena bawak ngomong, gemeleng majalan, mapan kaparitugasang antuk mekel lingsir. Nggih. Ngitungang kasugihan mekel lingsir, mapan ngamargiang rentenir. Inggih, nuduk-nuduk jinah. Eh, né, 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 né. Ada né jelemané né membandel sing mayah-mayah utang. Sertifikatné katagih. Mara dengan gembalang kan buat serahang sertifikatné makejang. Inggih, patut sapunika yén wénten sapunikayang, tan polih jinah. Jani, mekel lingsir atur mapan suba mabukti. Suba mabukti sertifikatné suba aba beneh. Inggih. Nyidayang salang dumun pisan. Bisa dibaca. Bisa maca. Sertifikat. Niki tan uning titiang niki sertifikat tanah ini puniki. Sane Petruk D wasana. Puniki tan sampun anyut puniki. Anyut kéngkén? Anyut ampun kena belaban. Ada gitu. Sing nu artine tanahe kagena lah sertifikat sing misi tanah. Sing nawang tongos tanahne. Ning nika di samping tukad ane gede punika. Ya bener sing nawang ye. Adi keto jani atur angke mekal lingsir, yen suba atur mekal lingsir, ida nak gawe wenang dane, nak gawe wenang tanah itu nu lawan kuara. Atur mekal lingsir. Atur sisip, mekal lingsir, benar, benar. Raris, raris, raris. Nyapa, nyapa? Hei. Kemudian kene sebeng. Sampun iki mekal lingsir. Ampura rahat pisan titiang. Duaning mekal lingsir mari tugasin titiang nyelehin due-duene ne wenten nika ring penepi siring. Sampun titiang nyelehin. Dadine bonyang pragat ben paman. Wenten rencang due ring penepi siring sane nenten naur kemawon. Risampune kekerasan margiang titiang. Tuh, suba. Keniang titiang raris marupa sertifikat puniki. Puniki sertifikat pacang katur ring jero niki. Ni lemone sing nyak mayang anak pipis. Niki, niki sampun. Saha bukti lelima sertifikat sampun keniang titiang paling cit. Ni buku mantin ni bapu. Ngoren anak buka pamah. Makejang tagih anak pipis sih. Yen indik jinah sampun makueh keniang titiang. Anak jinah, anak jinah makueh keniang titiang, napi malih? Sira tan uning. Nyen sing nawang kene gede gedampang. Patut, patut indik sugih biuh bala, biuh prana. Inan sugih karang buncing, aden mula menang. Inggih, patut, patut, patut. Nggih, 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 nggih. Aduh. Nak kengken, aduh. Kengken sejatine. Weh. Aja sing taenang ningehang munyi majatene, ah. Pan kengken tiang bin. Kengken pituduh. Memi beketa pejalan-jalanin tiang. Jani kengken, kengken bener tiang. Sing kekenah benen. Oh, mara kresep ben meme. Oh. Nah, kengken ketuang tanah. Ngajak, ngajak, ngajak. Ampura, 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 napi, napi, Pak? Napi? Ampura, ampura, ledang, ledang. Anu, ibu tuh. Makala istri kenten, leneng kenika nak ambil nae. Maksudnya kengken? Nika jangkeh kanti makala lingsir, napine kecatotang? Ulian apa makada? Napi mambena? Panjak taluhne lantas. Wah, mandul, tan mataluh. Taluh sing bisa. Masuk ika laplap taluhe. Sajang-sajang mula beli nih. Nang beneh-beneh. Ulun tuni sampun intip tiang raos beline ngajak niki. Ah, makejang. Pragat ngitungan. pidan né mati né tawang beli. Yén sing beneh beli ngelah cucu. Ah, sing ngelah cucu. Magantung di tiang petok tawang beli. Yang berangkat hitungan kesugihan. Anu, tidak anak pipis, di anak. Jadi, Yan, Nggih, Guru. Ke Wayan suba ningeh kéngkén raos mémén Wayan. Keganti cara bapa jani pangalihan Wayan Kurenan, nah kéngkén keneh. Nang matur beneh-beneh. Bingung, bingung puniki pianaké Wayan, bingung. Napi mawinan? Yén benehné panak nomor satuang Hyang Kurenan, né beli pragat to, pragat beli ngentanang mitra to kéné nah. Hah? Beneh ya sesai-sai ya. Rumput tetangga lebih indah, rumput tetangga lebih hijau. Terus kéto Nyai bilang ajak pulas banyak bentuk. Engkén, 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 engkén. Oh, di suba tiangé mobo parfum merek M né. Hah? Kéto beli prajani, yén né pidan lané, dugasé né luung, nu bajang cang nyelolang, kéngkén lané. Yén pidan nak jegég. Langsing. Pidan. Oh, jani. Langsung. Jakar miagan apa ngitung apa niki? Guru, niki nggih. Sampun tiang ngrasa mangkin kéngkén pituduh mémén tiangé. Nika sampun margin ring titiang. Duaning titiang sampun med marasa ring déwék nyalanang keturunan tiang. Dot tiang jani kang alih somah. Pang sida tiang ngelah kurenan ngisinin keneh bapa, keneh i mémé. Dadiné déwa kal ngantén ni. Bener. Kal ngantén jani. Bener, pesan. Suba ngelah tunangan, Wayan. Dan, ah. Aluh, aluh. Menawa makala lingsir, aluh. Aluh kéngkén. Tiang ngrerehang anak mantu. Man? Mangda sampun api makala gedé tan uning lemesang aluh. Sing tawang pun sing nglemesin. Pang sing masuaka pang aluh nyak. Tunangan tan madué. Tunangan sing ngelah, kéngkén men, tan bani, sing bisa ngan ngati ngraos kéto jani apa angon. Kenal idih jani. Aji uga ké margiang. Ada. Sira tan uning pekak titiang dados balian. Ya. Dadiné jumah ditu ada lengis. Lengis. Ya. Akéh. Nah, nika ampun wénten tiang angorin guru. Yén ngrereh somah pang ten nglemesin, pang ten sanget masuaka, wénten kocap lengis, né madan lengis colék pangasih-asih kéto. Dadiné lengis colék wénten, lengis pangasih-asih wénten. Dadiné guru sing kija-kija ngalih buin. Nggih, lengis galan guyang wénten. Wéh, ngudiang né kéto-kéto ajahin pianak benehné. Matan uning nglemesang nak luh. Telas pesané to, nak jelék-jelék. Bin manian yén sadar kurenané kakéngkén kalih nu sen dudasan panak beneh kudiang. Tan wénten kénten. Ulian rahayu, ulian rahayu, kalih nak luh naké mara beneh. Tan niki wénten minyak niki pang seumur tan palas-palas. Lengket. Man lengis apa to? Lah, lah, Bang, lah. Yé, udiang ten. Titiang taler ngelah. Oh, niki puniki minyak sané madungkama. Paling ampuh. Nggih. Niki sampo to. Lengis gas. Ah. Lengis bensin. Ané paling mujarab ten uning. Apa to? Lengis sambel. Ada. Yén punika anggén colék acepok, matané colékan jeg terus ngidem. Ya ngidem. Nika ampuh san. Lengis laut angon ngoréng sambel. Niki beli bang ajar-ajarané. Inggih. Ané melah-melah naké beli. Pang sing kekéné kangin kau pianaké. Nggih, Guru. Puniki sanantuk mangkin. Disampun keneh-keneh tiang, dot tiang ngelah somah. Titiang idih mangkin kén guru, guru wirya. Lebihan arta brana niki di pomahan. Nika anggén mangkin tumbas dija wénten. Nika tumbas dija mangkin. Wayan Buyar. Napi? Da nyén Wayan sumbang saya kapin guru benang janiné. Guru ngelah pianak besik ka cai. Jelék ulian pianak, melah ulian pianak. Nah, nika ampun. Kuda mirip cai kal ngalih naluh. Besik, dadua, tetelu, 15 Ida Bapa ngalihang. Inggih, sekali. Minyak culék sampun polih. Puniki sertifikat bakta sami. Pang tan pocol kasugihané. Inggih. Men nak cerik ukud lantasan truna bagus tan ngelah songah. Orang cening benah-benah. Nyén mirip kendang cening dini. Ten sios, ané dotang tiang mula ada di keneh tiangé, ya I Luh Kusuma Sari, panak I Dukuh Suladri. Mapan ba tiang maan matemu di peken, sampun sida titiang sadu ajeng, sadu arep nglawanipun. Man, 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 ba déwa man ngraos. Béh, ten ngraosé. Ya. Tiang nak maraga luh. Yén ulian ngerereh anak istri, ulian nombok, ulian ngaturin molé-molé. Pang nyak tiang sing setuju. Apan tiang nak luh. Yén ngalih rabi mula pang ulian pada-pada demen, pada-pada suka ditu mara tiang nyak satinut beli. Yén mangkin nak beli né mutusang, anggé ampun beli, titiang ten sareng-sareng. Ini sampun. Kemudian déwa kéweh. Yén jaman jani sing nu ada né madan pis wijuna. Yén monéh kasugihan guruné dini. Mas, pipis, pipil ketagih liu. Nah. Ya kalau édéngan mungkin mirip jeneng nak lotuh. Ya kalau sledét déwa kan édéngan pipil makejang. Urut, urut. Puniki. Yén monéh liu né bapa ngelah sertifikat lo. Nikin pilihan gini yo, jak bang. Nggih, yén sampun kénten ja, kemana ban tiang jani? Yén ba urug ja ban kasugihan, sinah ya sing orang apa, jang nyerah ba ya. Benar. Jak serang sertifikat né. Mangkin puniki pidan nggak pekané pun tolak. Kok jani bén mriko lak ati. Nggih, kéngkén ci bén pabading, yén jani ba abang ke kewirian, né, jani. Né, noci. Ya, jak keditu, jak umah ya tolih malu. Ya, ba jelék umah ya, jak benin ya. Wéh. Yén mula mangkin saja kena ya. Pang sing kéweh. Calon matuan déwané, serang sertifikatné. Orén ya, apa kemu ke notaris Anak Agung Ariano. Langsung balik nama. Oh, nika dia patut balik nama. Jak serah kejang. Oh, aduh, aduh. Eh, Wayan Buyar. Yan niki sertifikat. Tanahné dija niki. Napi dangin sandul napi dija? Ni wah sing dot apa ada ni tolih. Jak demu. Sang saya cikin. Ni bu sertifikat bang apa? Apa menek? Tuh, mas né amun-amun sendi ya. Dan amun lung citak né tuh lung. Tuh apa makejang? Nah, gitu kan kopi tresnané bapa. Mémé nak merestui dogén pejalan ceningé. Kéwala kéné pabesen mémé bedé kapining cening. Madiolas, desan sanget maksa. Apan kalangan cening makelo. Nah. Yan maan ya, apa? Disingé ya, mémé lah. Nggih, sing senang déwa ngraos kéto. Nggih. Jani sediang jani. Napi? Undang banyak makejang, nyama belaya makejang. Kenyaka pangi cening. Begitu. Oke, Bang. Inggih. Iya. Nggih. Titiang matur masih mabunga, selem buku. Dumadak ya megalé ngamolihang irika. Nak tan wénten nak rauh nangkil niki, akuda madué motor. Nang? Akuda madué sertifikat. Akuda wénten alit. Pak, ngalem tuh ada sih gitu bener. Iya, iya. Nah, hebat, pesan paénggalan, bener lah cucu. Nah, bener. Jani lan ke puri. Lan jani jemak bin, mas apa né ada? Jalan ke apa? Apa kejang? Lah, lah, lah. Mai, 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 mai. Nggih, nggih. Balik, balik. Bener, bener.